Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ehón ekkán hóbor failam, mani Búzidongor mazé añárar báiyaindóre de asé de kessú saman ókkol zaibálla buli hoiyóre, saman asé buli hoiyóre loi zaibálla uggúa maincé de asé tabbigiri, mani Mogliyaré mocora gorí goijjé diri. Wallá, alhamdulillah, Allaye keén fare soóiya aññí. Nine tolóti ziín hoiyá iín Kuran misá ói nofaré de yían foman soóna. Ziíne Mogór dustó banaiyóre Salvation Armylla ducmoni gorér, battúyaré ya tará Mogór ducmon boni zargói kiyá? Allaye naddiya dibáre de, "Wa makaru wa makarallah, wallahu khairul makirin." Allaye hórafore hóraf diyóre naddiya dibáre. Ehón bóle zettór mazé Mog bagire embusor mazé buá goráili, baade Ruáingga tabbe ókkole de asé de, ítarare zaito hoiyé. Mani rasta dahái diyé. Te añára ín to muúmen báiyain. Añára ín to Allar jomaat. Ítarattu to giyan buddí, Kuranor giyan buddí, ítara keén goijjé, rasta bodoli félaiye. Aññí bídiyo no aní, bídiyo eçé honó báiyain de aní táile fúnile fúnit faro. Aññí uán hoiddé Allaye fare de yían honó bondaye no fare. Toi ítara rasta zettót bodoliyóre baade óite entezar roiyé, zaile mottor Mog bagiye de asé de ítarare fáyar goríbo. Baade Mog bagiye entezar roiyé, tabbíyo entezar roiyé. Ítara keén goijjé, rasta bodoliyóre ítarar fiddá hottú zai. Baade tará ze mazé hále accíl, sairó hottú rasta, ítara arek rasta bái zaiyóre saádde, batti mari saádde Mog bagi. Baade ala Mog bagi liyóre, añárar báiyain loiyóre, hétun ma fáiri giyói. Mani rainne cílloti de asé de, elém binná, nuwas, fúra fán, fáiri giyé. Fáiri giyóre Mog bagi lussán óiye. Ó ze tabbíye Mog bagire de asé de embusot buá goráiyóre, añára Ruáinggar mujahidinor dóri dibálla logil, yá taré tuar Moge ala. Kemén engi ala taré tuar. Beggún héndilla óibo de, mosúittar hotá yó aññí hoiyí de no né. Mosúitta yó de héndilla toribi de. Kaferólla bondú manon mani ki, mane kaferólla bondustó goron mani, mani bicór botol de asé, feñsol diyaré fakkáiye fán. Hétolla Allaye Kuranor mazé hoói diyé, "Kutiba alaikumul qitalu wa huwa khairul lakum wa huwa an takrahu shay'an wa huwa sharrul lakum." Allaye Kuranor ayat ibár mazé hoói diyé, tuáñra ziyánore niki tuáñra bicí muhábbot goró, yían tuáñralla faida no. Ar tuáñra ziyán niki cór buzó, yían tuáñralla cór no, yían tuáñralla háir. Allaye ziyán saá, Allaye ziyán goré, yían óiye de háir. Te Abu Ammare Allaye saádde yían gorédde. Te eçé kessú kessú báiyain de añáre yó militeri tabbe tubbe, militeri fokkór manúic banaitó saádde dekíra. Zar buzé, ze zendilla buzé eri. Toi honottór mazé hondilla hotá hoó foribó, yían de asé de hár uggúa báiyain de buzi no fare. Buzi no faille ki bezar óibar zonno? Toi yían militeri fokkó hoi, fokkólla hoi di no. Yían añárar kamiyabilla. Añárar kamiyabi Allaye loi zaibó de, militerir kudurut nái. Militeri fokkó hoi di no, hók hotá zahér gorá foribó de. Hók hotá zahér gorá foribó de, ducmon ar de dustór hotá no, hók hotá hoó no foribó né. Añárar ek lombor ducmon óiye de Newai, dui lombor ducmon óiye de Susi, tin lombor ducmon óiye de Themen Ainga. Miya Ainga ya beimani goittó saádde abar. Ítar uore aró azab dhoóñr aibálla. Te Susi to Onsaingot zerfua, híbe tura hángalla goilló. 2017 mazé Mogoré lagai diyóre, militeri fahara di, Mogoré lagai diyóre añáráre jenosaid gorá failó de. Te ducmonoré ducmon hoó foribó. Militeri to Myanmaror militeri hín. Te hétolla militeri fokké zade no, hotá hín buzí no faille ar zone ettalaf no goijjé, ettalaf goríyore faida no óibo né. Toi Allar ham Allaye gorí aníbo de yían buzáito sai dibo. Te Min Aung Hlaing ore yían buzáito sai dibo, honó ottór mazé tui de asé de ARSAr ultha zaiyóre kamiyabir mazé foóñsi no faribí. Íba Allar jomaat de hétolla. Yían buzáiballa cesta gorí diri. Te yián mazé tuáñra zodi oinno dhile buzódde yián tuáñrar buz tuáñrattú. Yián zodi añáre sual gorí aiyé dóile añáttu sualor zuab dibolla asé. Te etolla Kuranor ayat loiyaré borabor Arkanor mazé tabbe gorá loi. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. Ei manúic ín, ín iri, ínor hotá hoiyé dé iri. Hítara de asé de iman ainné buli hoiyé, musolmanor fokke asé buli hoiyé, musolman kuwala, amoto kaferor sáte zaiyóre hoó de, añára hoó de, hítara, añára musolman niki, asóle añára iman ainní niki? Añára hoó de ítarar loi foritalok goittó gelam de, ítarar loi natok bazi. Thatta moza biri Allaye to thatta mozak hotá, thatta mozak hoiyé. Te Allaye yíanor mazé thatta mozak goré, honikiyé hoi no fare. Te yá asó, aijja zibá Busidongor mazé tuar buli hoór Mog bagiye, baade mosóit tariyé tuaibó ar hoddin baade. Allaye honó ekkántu ulda, fes ulda gorí dilé mottor, baade mosóit tariyé tuaibó. Baade Miya Ollainga hoddúr sóitto ar de misá to hoi no fari. Te aijja ekkada ziyán hóbor fúinni. Te eçé ekkada aggúa gurubor mazé de asé lot failam de, tar tongkóura. Lese kunair mazé Aung San e de asé de, Ruáingga asé de yían elan goijjíl de eri. Elan goijjíl de no. Loi loire mazé de asé de Ruáingga ókkol fúañti accíl de, Tammáingor mazé asé de yían zanai diyé de aijja ekkada hone hóbor lamai diyé, leká dekílam de, Bocó Aung San e de asé de, Tammáingot accíl de yían ekeral goijjíl de eri, híntu añárar gollot. Zin báiye niya Eroki mile mazé zaiyóre dhek marer goi, ítarar bafmaye goijjíl de eri. Kiyá huk Pakistan accíl to, te kene Pakistanot zaito, kene Rengunot zaito, kene Pakistanot zaito, kene Rengunot zaito. Héen goitte goitte untú Moge de asé de ham gorí diyé ne Ruáingga. Hín añárar duc. Te Susi ehón larái gorér. Susiye añáráre ze zunusait tán goijjé, zunusait yíanor mazé íbattú maf saá foribó. 2017-or mazé ziyán zunusait óiye, yían híbiye goráiye, Mog diyóre, militeri fara di. Tóile yían híbattú hámaka Ruáinggattú maf saá foribó. Maf no sailé Allaye íbaré kémota táito no dibó. Eddún manúic de asé de, gonohottal gorí Allaye íbaré kémota táito dibó niki? Incállah no dibó. Hasinar zendilla dáfaiye, híbaré dáfaibo, Miya Ollaingaré dáfaibo. Ibá Hasi Razar tonzim no. Ibá RSO-r tonzim no. Ibá Dhaktor Yunusor tonzim no. Nur Salamor tonzim no. Ibá Abu Ammaror tonzim. Ibá mumen tonzim. Abu Ammar óiye de ibá mumen, ibáre honikiyé dóngco gorí no faribó. Zeto dhoilla de asé torika banaibó anóggoi, zeto dhoilla uzor aníbo anóggoi, baade honikiyé dóngco gorí no faribó. Aijja ziyán febár laimmiya, yían ekkene Miya Ollaingar hañsé foóñsai dibar no só. Onorá lot faile ziyán niki Bormisor mazé Tammáingor hotá leikké Ruáingga, Ruáinggar hotá, Miya Ollainga Cinar mazé boithókot giyé de añára Bangali buli hoiyóre Cinar president ore ziyán buzé Raciar president ore, hítar ekonor mazé ke yían dibar no só. Miya Ollaingar ekonor mazé yían ekká dibar no só. Biyakkoillattú kinori ahol no só. Dóngco óibo de ar Myanmar ar cánti óni nái. Ki laijjé de ítara modú, modú bahár mazé de asé de dolan. Allar mumen loi eto mockari nái. Allar mumen loi mockari nái. Allar mumen loi, mumen loi ar mukabela goron mani modú bahár mazé de asé de dola maijjé fán. Allaye cúri no de. Allaye sar de de, sari no de. Bout din sari diye, ibá Abu Ammaror tonzim. Beggún etminan táko. Incállah, ettelam no goró, no buzíle de asé de ar zonottú duk labán gorí hotá no hoiyó. Baade niyoli zagói cóne en de, on de hín no hoiyó. Nize buzí no faró de ar nizor kutai, nizor gollot. Yián hotá kiyólla hoiyé de yián báfa foribó. Yiánottú kessú loi no faró de yián tuáñrar kutai. Te ar zonor monot duk háiyo gorí hotá no hoiyó. Zine ARSA sapotar gorór, ezzon loi ezzon ettalabi óde hotá no hoiyó. Nur Muhammod báiye kessú hotá hoiyé, yiánor mazé gollot buzí aré yahí bele hodúne berai diyé. Baade eçé guaiyé de asé de Malaysiattú, uoror bái ibá niyoli zagói cóne, tui hotá no zanos. Cúnde na, tuñí buzí no faror buli eçé ki añí ki bela diyum né? Buzí fara foribó. Mazé. Hoó de 2018 lóti loi 2025 foijjonto Lorai lorai ore zena goijjé de hoóde Arkanor bútore óiye né en hoór, bidiyó íbar mazé. Te íte hoódde de no, Arkanor mazé no bóle. Allar laánot, incállah. Íba ze ók goi. Allar laánot tar uore aite beci der nái. Toi, te hoódde rifúzir mazé óiye. Rifúzir mazé tuáñra goijjó diri. Rifúzir mazé ARU cómorton adde, ARSA cómorton, Islami Masor cómorton, híine goijjó diri. Aijjó to gorór. Tuáñra endilla kene óde, Allaye zendilla hoiyé, héndilla kafer ken Ruáingar bútore asé. Hóde Ruáinga hóde Bangladecót aiccé de ín. Hóde Arkanor bútore hóde 2017 lóti 2025 foijjonto hóde lorai lorai hóde maincóre baijjai baijjai mari félaiye de hóde tuáñra deikkó né? Hóde Arkanor bútore ín no. Hóde giyar mazé óiye, rifúzir mazé óiye. Héçe yó tuáñra goijjó diri. Héçe yó maincóre tuáñra thiañ di diyóre, tuáñra goráiyo diri. Awami Lig Hasinaye ziín banail manúic ín aijjó no homer diri. Sorkar ibá aijjó homai no farer diri. Héçe yó tuáñra goijjó diri. Allah, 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 Allah. Allar hókore gubonota goré de manúic ínor uore oisaf goijjé de, tuáñrar uore oisaf aigiyói de. أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. Tuáñrar uore oisaf aigiyói. Tuáñra ar isafor rastat ai no faribá. Ze Abu Ammare Islamor ummar fokke bana, Ruáingar fokke no, Islamor ummar fokke ham gorédde, fura duniyair insanor cántilla ham gorédde íba óilde Abu Ammar. Hé Abu Ammarore tuñí katel dhahódde, tuáñttún aró begairot, tuáñttún aró elóm sára manúic, e jahel hoóde íbaré eri. Amam hoóde, amam hoóde manúic íbaré. Am manúic uggúa hotá, amam hoóde haré hoór né, endilla, endilla maincóre hoóde. Allaye Kuranor mazé mesal diyé de, anamin hoiyé. Hoóde ítara hoóde, hodún insán asé de, hoóde haiwanatóttun aró hoóde odormiyo, bekazor, hóraf. Haiwanat hoóde, bicí haiwanat ókkol hoóde insánor kiyót aiyé, zorurotot aiyé, hoóde kessúr gussá hái fare, kessú loi suwari ói fare, kessú loi aró hoóde ar dhilla giya gorí fare, hoóde híinoré lalon falon gorí, baade hítararé hoóde bout faida uthai fare. Hoóde hodún insán asé de, dui thénga hoóde januar, hoóde januar óito to hoóde íte bout bála óito. Hoóde íte insán óiyore dui thénga januar óttu aró behazor óigiyoi. E manúic ín ín eriya. Te video gán nocor no gorí, video gán no aní de kiyólla, nocor zeddúr óiye eddúr ottót. Te hétolla yíanor mazé de asé de añárar amire muhtaramore zettór mazé ekkere hóraf estemal goijjé, yían héddúr ottót gorí dóriyoré, héddúr aidí yían hítar hotá nai hoiddé. Añí zodi céçe misá hotá hoiddé óile, Allah kiyamotor maçor mazé añáttu yían hísab loibó. Ar zibá hoiyé íbar hanot zodi cé añár hotá ín zadde óile, fúniyóre, añár hásor mazé góliyoré ziyán mone hoó yían hoi faribá añáre. Añí hár ekka dade asé de zuab dibálla toiyar así. Te buzí faijjó buli acá gorír. آخر دعوانا.